Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík Epril 2018, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN or hóbor hoiyum, ziyánor mazé ónora hár woktót ze bái ainde fúno, incáallah fúnile faida táiba, zeddúr fúni fare heddúr faida. Behétor ónorare foila cúrut Raziya Sultanor ukilatir kissú hotá. Dusra, Kuriya loi, Amerikar hókumot loi, Kuriyar hókumot loi re hoódde, tete fatat añçibó hoódde, híyakkán hotá. Arkán Burtaniyar óu loi de hoódde, ziyán niki Lamar parliament ziyán asé, híyanor mazé Rohingyalla kissú hotábattára soledde, híyakkán hotá. Tiniyán hotáre dase hoiyum, arekkán point asé, ziyán niki Rasidongor mazé guli mariyóre, guli maramari óiye de, híyan. Behétor. Foila cúrut Raziya Sultana hoódde, macállah, Allaye rahámot gorók, tañre aró beci gorí lamba gorí hoiyar dók. Foila cúrur uggúa maiyafua zibáye niki Rohingyalla bóliyóre, Rohingyar izzotoré, Rohingyar musibotoré dur goríbo, izzotoré baráibo. Becók barói na de hínta Allah, ar zibar tarifat ónora zaga bor zaga fúnodde asé. Ibá uggúa ukil, tóile Rohingyattu añára táidilam, manúic nái, manúic nái, manúic nái. Tóile manúic nái de yó, no ki nái yó. Táiyoré yó nái. Bekkúne hoódde Rohingyattu furulla hom, enkor. Mogor Rohingya nize bazi yó táijje furulla hom de yían. Mane, foijjé de manúic hom de yían, Rohingya nize bazi yó táijje háleke endilla no. Lekin Rohingyattu manúic asé, foróinna, foijjé de manúic asé, foróinna yó asé, foredde yó asé, asé. Lekin Rohingyar no de asé, age zane fisé za, age zane fisé za, mazé maille kule za hoódde, harbar uggúa nosib tót hóraf ói zaiboi, tóile mazé maille kule za, kule maille mazé za hoódde, tóile héndilla ói zagói, nosib hóraf ói gilé goi. Kiyá, estecon sára Rohingya óiye de hétolla, honó estecon nái, honó mikká, honó esteconor mazé tíyoni yó nái, honó esteconor mazé tíyoni yó nái, honó esteconot tarálla estecon baindé de yó nái, tará solat tákon, kene Bangladec, kene Bormat, kene Bangladec, kene Bormat. Kiyá zaitó honó guarantee warranty nái, honó esteconot tíyaile añárattú abbar aá no foribó de yían, aitó endilla. Zaibar estecon ó nái, aibar estecon ó nái, solat tákon tarár. Te en hoilé mazé maille kule lam, kule maille zodi mazé lamer de óile, tóile, hétolla bóliyóre manúic ziín niki Rohingyar forulla asé, iín ó muúnti aitó no sa. Kiyá brake nái. Ze honó ekkán cisor brake táka foré. Brake hoóde accident no óibo de, héndilla ekkán óibo, lekin accident óile ekká buzí sinti hoóde, zan basai fare de, héndilla ekkán hál táka foré, lekin Rohingyattu cis yían asé, tái baade yó brake sára añçe. Brake sára añçe, hár bar, hár bar saiyor fotor algói ói zagói. Fottí bar endilla. Sai buá fotor algói ói zagói. Sai buá yá noóile ban kúli zagói. Sai buá fotor algói ói zagói. Kisím mani endilla. Lai bóliyóre añárattú ziín forulla asé, ítara muúnti aisé no sa. Foóila bar, foóila bar uggúa himmot goríyoré dorozar mukót aigiyói, macállah. Dorozar mukót aiccé dé duniyar ziyán bor doroza asé, akérotor bor doroza noó. Añára Rohingya beggúne íballa hás gorí dua gorí. Hásot mazé, hásot mazé beggúne dua gorí. Allaye rahámot gorók, Allaye lamba gorí hoiyat douk, Allaye Rohingyar hamoré muúmikká loi zaibálla bóliyóre toufik douk. Ar imandarir sáñte Allaye imanor uore rakók. Behétor. Híbar iman beci zorurot asé dé, añárattú híbar iman pakka táile alhamdulillah añára kamiyab. Kiyá? Híyan óilde añárar asól. Tóile añárar manúic saiyor fotor hár bar algói zagói dé étalla bóliyóre, óile ban kúa zagói, noóile algói zagói. Étalla bóliyóre añárar muúnti manúic aitó no sa. Añárar manúic muúnti aitó no sa. Zetobar ze honó kiyé muúnti aiccé dé, hítar gosái oinno zon muúnti no aiyé. Forulla ziín, foróinna ziín, holom zetará, zefot mazé holom asé, zar bafe taré, zaré foráiyoré holom dóra diyé, híte muúnti aité dóra. Kiyólla Rohingyar estecon mazé tíyoni nái dé étalla. Zonti edde aiyónti, zonti edde aiyónti, mazé no tíyonti. Hétalla. Toi manúic no aiyér, kissú forulla asé, ítara mozbut. Foróiya asé, foijjé dé manúic asé, himmot ola asé, lekin tará hoódde ki, manúic añár hañsé ailé añí dóriyum mone, e sular mazé goríyum, manúic no aiyé dé óile ar añí tó goi eddúror mazé tái zaigói. Kiyá maincór honó giya thík nái dé óile, kúñça thík nái dé óile, tóile hár bole goríyum, hoddún maincé híkka zargói. Ar hoddúne ki hoódde, foróiya ókkol ziín asé, hoódde añára forná foijjí, maincé añáre no hoór kiyá, ham yían goríbolla. Añí forná foijjí, añí forná foijjí, maincé añáre no tuar kiyá? Añár bafe añáre forná foráiye, beci foicá hóssa gorí. Lekin maincé añáre no tuar kiyá? Toi yar manúic hondilla ói giyói, yar maincór hálot hondilla ói giyói, no tuwa. Kiyá cúruttí forulla ókkol no aiyé dé honó mikká, fore dé ítara cúruttí no aiyé. Hálotore buzíyore keén náki, izzot asé de yíanottú zaibói, na, koum mumikká age no za hísabe za firi aizagói, za firi aizagói, yala mile náki more théli diyore beggín firi aizagói, fór dhore dhore no zaba. Te hodún zinottí holom nái ze fot, átot mazé zibá buijjó olot holom asé, híba loiyóre mumikká zagói manúic. Buijjó olor íba loiyóre holom. Ibá di diyóre manúic mumikká zagói. Toi forulla uwa fiçóttu aile, ó ma ite ki age? Forulla uwa zodi fiçóttu aile, motto ó ma ite ki age? Eçé de zaga yíanot añáttu ana ona accíl. Ite ki age? Te foóila ebbar guccá, fiçóttu aró ebbar guccá. Toi ehón baiddogoto thif eri diyóre holomoré eçe bowa gerai dile thif ola guccá. Hálot beci dorbodor. Kiyá thif olaye, thif olaye cúruttu lota mehénnot gorí gorí aiyóre siçi anó giyé de. Holom ola aiccé motto dekí ite ki eçe kurusit. Ite iskul honna na tujjil honna? Ite kiyá kurusit? En hoiyé mottor, baiddogoto taré mumti diya forer de óile thif olaré loi fela forer. Ya thif olaré loile thif ola guccá, thif o alga gorí no farer, holom óiyo zaiyóre lekibálla zu no far. No boiyóre ite hotá, ita lamattú boiyóre hotá hoó boille añí no hoiyum. Ita lamattú añí tuthule hotá no hoiyum. Tó behétor endilla hodún añáráre cisine beci dure raikké. Hétolla añárar forulla báiyain ageyó aito no sa, fisé aileyó tarálla muckil. Hoijjé de ítarar halote. Age aileyó muckil, ziti fare ne no fare. Yá fisé aileyó thifor monti, thifor fisotti táito no sa. Te enle enle no óiye, macállah, foóila cúror bar Ruáingalla zodi ham goijjé en hoilé, Ruáingar gua first, Allar rahámot. Aró asé, beci asé, tuaile beci laf faiba. Lekin Ruáinga muúmikká zaile no tulibo de. Solonto noor mazé uçón behétor báiyain. Buzódde yíano gom óiye, soler honnán so, yíano tuço. Ziyán soler, yíano tuço. No soler de yían ere buçur buçur farai zo. Kiyólla, u duniyai héndilla ói giyói. Ar behétor, Allaye rahámot gorók ibáre, aró dil mozin jozbat loiyóre, Ruáingalla himmot loi goríbolla toufik dók, hár báiyain dibálla dua goró. Koriya ar Amerika, Donald Trump, Donald Trump, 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 tinnúa sairgúa mariyóre hoódde añí Koriyar loi añí loi uggúa, e funda agir, saiya duniyar mazé bazi zindigi bosór, hé, zindigi bosór, hoijjaiya. Duniyat zeto dinor mazé alhamdulillah ettór boicó óile to dekí de Koriya de Amerika hoijja dekí de añárar uggúa demak loiyóre. Lekin ehón hoódde ki Donald Trump ottú kiyé kiyé enkor, Musarraf boli kéla de manúic enkor, lekin te añára gorí ki goijjé so, milai no fare de ítare milai di félaiye. Keén tattú fonná nái, keén tattú cis nái, keén te ham gorí no fare. Zar loi Amerikar eto dóilla hókumot giyói de hítara mili no fare. Amerikar mazé eto dóilla hókumot giyói de hítara mili no fare Koriyar loi. Hé Koriyar loi ere aziya e funda agedde de. Ziyán no faribó hoó, himmot edde Allar rahámot sáñt diya fore de. Ficottí sáñt yó táa fore, sáñt doinna rahámot Allaró táa fore. Zindigit ki mili no fare de íte zodi mili zaigói faijjé de óile, añára hodún cóñçottí cóñço manúic báiyain. Ruáingar bútore aijjó hottáran fathi, gura gura. Aijjó ettí ettí fathá. Yián point hoiyé de uánolla bóliyore, yián point hoiyé de, ítara uggúa hoto boro ducmon. Zarattú niki uggúa marile duniyai uddúa fán ói zagói de, héndilla héndilla ducmoni ókkol asé de, aijja hoiyat boijjá ducmon uddúa zodi tará tará aijja funda agor aijja hóbor ossó, BBC ttú hoór, wagaira wagaira, fottí din hoór de. Donald Trump nize baze hoór. Toi kisim kisim hóbor zodi hóbor nai no dóre, tará zodi gom gorí uggúa ezon loi ezon, hén ducmon zodi uggúa zagi fare de óile, 40 bosór man suge no dehí, tará uggúa óiye de, aziya uggúa ya. Aziyar hóbor ossó tuáñra uggúa. Hé zagar uore añárar hodún guri guri fathi. Hé? Tarár moris sura do añárattú, añárattú bari foribó. Tarár moris sura Ruáingattú bari foribó. Hé moris surar fathi. Yá toris di banaiyé, kiyé moris sura, yá noile moris di banaiyé, yá noile kesa moris di banaiyé. Kiyé bor fata diye, kiyé no de, ettí tiring. Ekkú dilla moris surar fathi, tarár moris sura añárattú bari forer de óile, moris surar fathi añára mili no farir. Dini zon tes. Torisor moris sura ki tes? Ó fiyañsor moris, fiyañs diyóre moris no de duwa. Fiyañs moris sura. Ezzone toris moris sura goijjé Ruáingar bútore. Toris loi moris sura. Te de beci tes. Ar ezzone fiyañs loiyóre moris sura goijjé, íte torisottú baré tes bazi. Te keéngorí milibó fiyañsor moris sura de torisor moris sura keéngorí milibó yián so? Ek fathire ek fathi. Ibáye ubáre de no fare, ibáye ibáre de no fare. Ó Ruáinga báiyain, yián kéyal goró. Iín zindigi bosóijja ducmon zodi tuáñra uggúa ói giyói de óile, añárattú de hádis corifor mazé, Allar rahámot beci mesal ókkol asé. Híin de hádisot. Ehón lattui duniyar mazé yián ekkán mamala ehón óiye de yá. Aziyar hotá yó so, etodin bóle óiya óiyere, aziya so. Ettó ettó ducmon zodi iín uggúa ói zai óile, añára torisor moris sura, fiyañs moris surattú baré, fiyañs moris sura zodi toris moris surattú baré tes óiye de óile. Fiañsor ges táile hottáran táibo, zal táile ki táibo? Híbaye zodi toris loiyóre dhár dhare ekkán hotár hotá, noni moris fura loiyóre, kesa moris fura loi dhár dharon. Tóile dhár no dhari zodi fiañs loi moris fura loi dunú uggúa dile hondilla zal óit fare, yáttu aró beci zal óibo de none. Toi endilla dunú fathi zodi uggúa óile añára to aró beci kimoti óiyum de none añára. Onora ducmoni iín edduwa zodi ettóttor ham iín gorí faredde óile fiañsor tes, torisottú bara zal kuwalai faida no óibo. Ya fiañs, noóile torisot miyai do, moris furat miyai gerai do, noóile morisor hoddá aní fiañsor mazé uñth gorí do. Diyan hotá. Yá noóile fiañsor hoddá loi ze torisor, moris furar mazé uñth gorí do. Kúzbo yó kúzbo, moza ó moza. Yá noóile moris furar hoddá aníyore fiañsor hoddár mazé dháli do, duniyán uggúa ói zagói, meherbani goríyore añárar uore aró Allar rahámot ókkol aibó, aró añárar bái boin ókkol mumika sáñt dibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Behétor ekkán point buzáite zaiyóre hotá lamba ói zagói. Onorare eçe aró diyan tinan hotá táki. Burtaniyar Orloi dótti ki hoiyé de yíano táki. Rasidangor mazé de asé bonduk maramari diyé de yíano táki. Incállah, añí aindar hóboror mazé tumi kya trailer hísabe zanai diyum. Onora share, like goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.